Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nirakkhanti saṅkhāraṃ sandhāvitaṃ anibbisaṃ, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkassāti punappunaṃ. Gahaṭṭhakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahati, sabbā te phāsukā baddhā gahaṭṭhānaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Nirakkhanti saṃsāraṃ sandhāvitaṃ anibbisaṃ, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkassāti punappunaṃ. Gahaṭṭhakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahati, sabbā te phāsukā baddhā gahaṭṭhānaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Nirakkhanti saṃsāraṃ sandhāvitaṃ anibbisaṃ, gahaṭṭhānaṃ gavesanto dukkassāti punappunaṃ. Gahaṭṭhakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahati, sabbā te phāsukā baddhā gahaṭṭhānaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparideva dukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Vijjāya tveva atikkāmavitakkanidodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparideva dukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā ve pañcuppanti dhammā, vātāpiṇo jāyanto brāhmaṇassa, atha kaṅkhā vamayanti sabbaṃ, yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā ve pañcuppanti dhammā, vātāpiṇo jāyanto brāhmaṇassa, atha kaṅkhā vamayanti sabbaṃ, yato khayaṃ paccayānaṃ avedhi. Yadā ve pañcuppanti dhammā, vātāpiṇo jāyanto brāhmaṇassa, virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ, Suriyo va obhāseyyamantalikkhaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Udayo yāva pavattha ca asto yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā puravicharā abyāpajjhā anivārā ca nirogā ca anupaddavā. Udayo yāva pavattha ca assto yāva avīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakecarā abyāpajjhā anivārā ca nirogā ca anupaddavā. Yāmantaṃ kusalaṃ katvā ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammārājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pabbuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādeho bhavassantu. Yathā dakkhiṇu goraṇā surajāno tathevima. Rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Atha imāya paṭipattiyā jarāmaraṇaparimoceyyāmi. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Mama puññabhāgaṃ sabbe sattā samaṃ paṭilabhantu. Sādhu, sādhu, sādhu. Divā tapati ādicco daddimā bhāti candimā. Sannaddho khattiyo bhāti jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ādicco nimisi divā နေ့အခါ၌ tapati တင့်တယ်တော်မူ၏။ Candimā လမင်းသည် rattiṃ ညဉ့်အခါ၌ ābhāti တင့်တယ်တော်မူ၏။ Khattiyo ယားမြေသနှင့်ပြည့်ခြင်းမင်းသည် sannaddho အလုံးစုံသော တန်ဆာဖြင့် တန်ဆာဆင်အပ်သည်ရှိသော tapati တင့်တယ်တော်မူ၏။ Brāhmaṇo ရဟန္တာသည် jhāyī အပေါင်းအဖော်ကိုစွန့်၍ ဇံဝင်စားမှသာလျှင် tapati တင့်တယ်တော်မူ၏။ Atha ထိုမှတပါး buddho မြတ်စွာဘုရားသည် sabbaṃ အလုံးစုံသော ahorattiṃ နေ့ညဉ့်ပတ်လုံး tejasā ငါးပါးသော တန်ခိုးတော်အားဖြင့် tapati တင့်တယ်တော်မူ၏။ Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena sukhitā hontu sādhavo. Etena saccavajjena ဤသို့နှုတ်စံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ဝစီမင်္ဂလာ သစ္စာစကားကြောင့်၎င်း၊ iminā dhammānubhāvena ca ဤသို့ ယနေ့ ယခု မိမိတို့၏ အိမ်ဂေဟ၌ တလောကလုံးတွင် မြတ်ဆုံးဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ဗုဒ္ဓါဘိသေက အနေကစားတင်ပွဲ ဆင်ယင်ကျင်းပပြုလုပ်ခြင်းနှင့် ကြွရောက်လာကြကုန်သော သံဃာတော်အရှင်သူမြတ်တို့အား ဆွမ်းအစရှိသည်တို့ကို လှူဒါန်းကြရာ အချိန်ကာလသမယ၌ ဗုဒ္ဓါဘိသေက အနေကစားတင်ခြင်း တရားတော်မြတ်ကို နာကြားရသော ဓမ္မသဝန ကောင်းမှုကုသိုလ်ကံ စေတနာတို့ကြောင့်၎င်း၊ သာဓဝော တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝင်၍ ဒါန သီလ ဘာဝနာ စရှိတဲ့ ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကို ပေါင်းစု၍ ပြုလုပ်ကြငြား၊ သင်အလှူရှင် ခုနစ်ရက်သား ခုနစ်ရက်သမီးအပေါင်းတို့သည် သုခိတာ 96 ဖြာ 98 ဖြာ ဘေးရောဂါတို့ ကိုယ်မှရှင်းလင်း ကျန်းမာခြင်း ချမ်းသာခြင်း လန်းဖြာခြင်း ဝမ်းသာခြင်း ရှိကြကုန်သည် ဟောတု မုချ ဧကံ အမှန်မသွင် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ နိဗ္ဗယာအတွင်းအပြင် စွဲဝင် ပုတ်ခတ်နှိပ်စက်တတ်သည့် ကပ်ဆိုးဥပဆိုး အမျိုးမျိုးသော ဘေးရန်မံစွဲ အန္တရာယ်အပေါင်း မကောင်းဟူသမျှတို့မှလည်းပဲ လျင်စွာခဏ ကင်းဝေးပျောက်ပျက်ကြကုန်သည် ဟောတု မုချ ဧကံ အမှန်မသွင် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သုခိတာ သနေရာတည် အထူးရှိကြကုန်လျက် ကာယသုခ စိတ္တသုခ နဝပြည့်တင်ချမ်းသာခြင်းလည်းပဲ ရှိကြကုန်သည် ဟောတု မုချ ဧကံ အမှန်မသွင် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သမ္မာသင်္ကပ္ပ နိဋ္ဌာဂတ အလုံးစုံသော အလုပ်အကိုင် အကြံအစည်ဟူသမျှ အသွယ်သွယ်အဝဝတို့သည် လျင်စွာပြီးမြောက်ခရီးရောက်ကာ ကြံတိုင်းအောင်၍ ဆောင်တိုင်းလည်းပဲ ချောချောမောမော ပြေပြေလည်လည် နူးနူးညံ့ညံ့ သိမ်သိမ်မွေ့မွေ့ ရရှိရောက်ရှိနိုင်ကြကုန်သည် ဟောတု မုချ ဧကံ အမှန်မသွင် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဟောတု တရားတော်တကို စင်စင်တိုး၍ အရာရာပြုကာ လက်မိုးကြီးရွာချသလို မုချမသွေ ကျန်းမာ၍ ချမ်းသာကြပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။